at Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Tony and Rose Gopez and family, Jaime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Nimpa Rosimo and family, Sarah May Lugtu, Mel Malig and family, Fred and Baby Ibarra and family, Dolores Coloma and family, Richard John Paez, Annabel Suplico and family, Boots Velez and family, Ella Ramos and family, Marina Teodoro and family, Fe Soto Pineda and family, Eder Nicdao and family, RC Gregorio and family, Let Castillo and family, Lydia Lacap and family, Edelita Lopez and family, Makasaet and Salamat family, Erlinda Reyes and family, at ding Catholic Women's League. Para karing mag-birthday, Marilu Pasion, Violi Espiritu, Leticia Salazar. Para king anibersaryu dang kasal di Gilbert and Dolor Romero. Para king special a intenciones dari Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Dick and Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Jolene Dayrit, Socorro Garma and family, Benedict Gerald Razon, Kervin Neil Garcia, Sarina and Patricia Foronda, Lori, Romel, and Rashid Medina, Prima Kiwa, Rolly and Eder, Roylin, Ann, and RJ, Rebecca Gomez and family, Jerome and Patrice Mercado, Alan Joyren and Keona Balbido, Filipina Maliwat and family, Mark Jonah Gonzalez, Mario Laroya, Jomar Hizon, Maris Tulio, Richie Ann Madayag, Danzel Marie Madayag, Jason Balagtas and family. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Remigio Pangan, Perry Dayrit, Rose Tiglao, Clarita Doruelo, Irene Otencio, Pauline Dayrit, Cesar De Jesus, Leonila Maglaki, Milger and Antoinette Javier, Nora Miranda de Dote, Rebecca Gomez and family, Neil Tanhueco, Archimedes and Mary Joy Reyes, Filipina Maliwat and family, Maridan Balingit, at ding sablang kapatad tamung masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nina Ani Razon, pamilya nina Antonio at Josefina Guevara, pamilya nina Alfredo Junior at Amelia Julian, pamilya nina Bert at Angie Bautista, pamilya nina Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya nina Eusebio at Norma, pamilya nina Andrea David. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Senior, Carlos, Corazon, Angelita, Francisca, Cesar, Merla, Olga, Cristeta, Mariano, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Lionel, Oliva, Maria Cecilia, Cesar, Wilma, Villahermosa, Walt, Oscar, Walter, Ann Maureen, Amando Senior, Estela, Narciso, Cesar, Maria Clarissa, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Seferino, Angela, Rustico, Petra, Claro, Oliva, Rufino, Remigio Senior, Victoriana, Basilio, Richard Jules, Zar Noel, Jacqueline, Agaton, Consolacion, Virgilio, Melencio, Eloy Senior, Purita, Romeo, Joaquin, Christopher, Maria, Remalin, Remedios, Peter, Rosa Angela, Reynante, Elpidio, Olivia, Honorato, Florentino, Rosalinda, Aurelia, Efren, Alberto, Mario, Felipe, Lutgarda, Nilo, Joel, Wilson, Clarito, Atoy, Domingo, Jesus, Abel, Sergio, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Makatipun tamu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. I Kristo sinubli neng mebie, aleluya. Kayabe ring anggang Kristiano ning mabilug a yatu, ikulisak tamu ing tula ning aldo iti. Kabang pasalamatan taya ing Ibpa tang atsu banua, king pamibangun na kang Jesus ibat king kamatayan. Ing kapayapan at ligaya ning sinubling mebie Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. E ya menatili king kutkutan, nune sinubli yang mebie. Pawaga ne niting kekatang kapiestan, solemnidad, ing e mapupupus ing kekatamung kapalaran king kutkutan. Nune subli tamu mu namang mie kayabe ning Ginu, bana kayabe ning Ibpa. Pabiaya na sana niti ing kekatang kapanayan king bie. Libutad naman ning gutgut, kapagsubukan at kasakitan. Nya ba tang maging karapat-dapat pakisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sisian tala ring agawa tang kakulangan, kasalanan, tanyawaran tamu ing pakalulu ning kekatang Ibpa. Karing pinandit, pipilinan tang manatili king dalumdum ning Biernes Santo. Nga tamung sumisi. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Ginung Dios, malugud a Ibpa, parangalan mi ya i Jesus a Anak mu bilang sinubli ming mebie Ginu. Pasalamatan da ka uling keya ing metung a mibangun at bayung bie, migmula ya para kekami, at ing metung a bayung munag dinatang ya para king yatu. Manalangin ke keka kaniting aldo ning tula, itubtub mya naman kekami ing banal mung Espiritu, ban maging bayu kami, malaya pusu at kaladua. Iti pu aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Nganang migsalitang Pedro, "Balu yu itang mangamaragul a bage a mepalyari king mabilug a bansa ning Israel. Megumpisa karin Galilea, kaybat na ning binyag a penaral nang Juan. Balu yu itang tungkul kang Jesus ning Nazaret, nung makananu neng linanyan ning Dios king Banal a Espiritu at king upaya. Uling ing Dios atyu ya keya, minta ya karing sablang lugar, darapat mayap at pakayap karing sablang inalipnan na ning Diablo. Ngeni, aku ampon ding kayabe ku, testigu kami king sablang depat na king mabilug a bansa da ring Judio at king Jerusalem mismu, angga king pinaku re king krus. Dapot king katlung aldo, pepasublian neng mie ning Dios, at pepakit na, at pepakit ne e king mabilug a balen, nune karing mapilan a testigung pinili nang makapanaun ning Dios. Ngeni, ikami ring testigung deta, kasulu mi ya king pamangan at king pamaninum kaybat nang sinubling mebie. Inutus na ing manaral kami king balen na, at patutuanan karela king iya ing tilduanan ning Dios mukum karing sablang mabie at mete. Migsalita la tungkul kang Jesus ding sablang propeta, king ding sablang maniwala keya kang Jesus, tanggapan da king kapamilatan na ning lagyu na ing kapatawaran da ring karelang kasalanan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat ta pu, iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling masaya ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Iti ya ing aldo a tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Ing upaya na yang minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate, nune mie ku, ban ipasiag lang depat ning Ginu. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Ing sikwil dang batu ring menalakad bale, ya naman ing pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulala lawlawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, mipasublian na kayung mebie kayabe nang Kristo. Inya kailangan yu lang panintunan detang bage atyu karin banua, nung nu ya karin i Jesus, at makalakluk ya king banda nang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage atyu karin banua, aliwa ring bage atyu keti king yatu. Uling mete na kayu, at ing bie a ngeni atyu kekayu, makapampan ya king Dios kang Kristo. Dapot king oras a mipakilala ya i Kristo, at ya ing bie yung tune, ikayu man, mipakilala kayung kayabe na, at akarake na king ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sekuensya para king Dominggung Paskua. Paskua. O bininyagan, kekayu yang purian ing biktima ning kekayung kaligtasan. Ing Kordero inatbus no ring tupa, at i Kristong bukud alang pamikasala, sinut no ring palpikasala kang Ibpa na. Ing bie ampon ing kamatayan milaban, at ing pamilaban e karaniwan a kapupusan. I Kristo ing prinsipi ning bie, mete ya man, mebie yang pasibayu, ban mag-ari kapilan man. Kekami sabian mu, O Maria, nanu ing ikit mu king dalan? Ing mabie tune pin linub de king kutkutan, i Kristo, kaybat nang mibangun, ikit keng mitmung kaligayan. Ding angeles tilu karin patutu, telang pamburul, alang laman karelang tuturu. Mibangun ne, Kristong kakung kapanayan, karin Galilea, karin pakitabnuan. I Kristo, tune ping balu tana, ibat king kamatayan mibangun ya. O matagumpe Ari, pakalulu ipakit kekami, ban bayung bie akamtan mi. Amen. Aleluya. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu, i Kristo misakripisyu ne para king kekatang kaligtasan. Magmasusi tang mitmung tula king Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King abak a maranun na ning mumunang aldo ning paruminggu, maralumdum pa, minta ya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalako ya ing batung takap ning kutkutan. Inya milayi ya at minta ya kang Simon Pedro at king aliwang alagad a pakamalan nang Jesus. Ngana karela, king ware king kutkutan ing Ginu, at e mi balu nung nu re binili. Inya linwal ya i Pedro at itang aliwang alagad at minta la king kutkutan. Milayi la, dapot itang aliwang alagad milayi yang mabilis kesa kang Pedro, at minuna yang miras king kutkutan. Dinuku ya at kilub ning kutkutan ikit na ing telang pamburul a makabili karin. Dapot e ya linub. Kanita, dinatang yang katuki na i Simon Pedro at taglus-taglus yang linub king kutkutan. Ikit nang makabili karin ing telang pamburul at ing panyung penakap king buntuk nang Jesus. Iti e makakayabe king telang pamburul, nune makakaliwa yang makatuklip king metung a lugal. Linub ya naman itang aliwang alagad a minunang dinatang, at ikit na, at meniwala ya. E ra paintindian kanita ing sasabian ning kasulatan king kailangan yang subling mie i Jesus. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Easter kekayu ngan pu. Easter, paki-greet yu pa pung Happy Easter, deng siping yu. O, reng aliwa, lupa la pang Biyernes Santo. Yan, ne pu. Masayang okasyun ing pamanyubling mebie. For many reasons. Pero mumunang sangkan a pagsayan tamu, yapin ing kekatamung Ginu a pundasyun ning kekatamung bie, sasalpantayanan, pekasentru ning kekatang kasalpantayanan, e ya menatili king kutkutan. Inya pung Miyerkules, medela ke ospital i ima ku, uling me-dehydrate ya. Nya, e ku mekapakiabe kareng aliwang celebrations ning Holy Week, uling migbante ku keng ospital. Kayari na ning ngeni pu, milwal ne, linwal ne napun. Asnang kaulaga itang atin yang medical insurance, uling pung ikua nang linwal, ala kaming bayaran, ne pu. E na ku man pu magbentang insurance kekayu. Pero ing sabian ku mu, potang medyu pigaganakan me ing health mu, mamulaga itang atin kang health insurance. At ating miasawa, buri dong pa-insure deng karelang future children. Ala la pang anak, pero buri da, kabait da reng anak da, maka-insure na la. So, menintun lang aliwa-aliwang policies ampong agents, makapamie peka-comprehensive insurance. Dinatang la reng atlung agents. Itang metung ngana, "Dear sir, madam, we can insure your children from basket to casket." Ngana, ne pu. Ba, comprehensive ya ita, from basket to casket. Itang kadua, e ne man pasambut, ngana, "We," ngana, "we can insure your children from delivery to cemetery." Ngana. Wa, mas makaita, mag-umpisang delivery. Itang katlu, ngana, mas comprehensive yang kekami. E pa man me-deliver, ngana, "We can insure your children from womb to tomb," ngana. Papi naman, mas comprehensive ya. O, nang itang babai, ngana, "Is there anything more comprehensive than womb to tomb?" "There is," ngara reng atlu. "But only God can give that." "What is that?" ngana ning asawang lalaki. "God can give from conception to resurrection." Conception to resurrection. No one can give a comprehensive insurance more than that. Reng insurance na ning yatu, angga la mung cemetery, angga la mung tomb, angga la mung casket. Easter is about resurrection, more than the tomb. Ikit de ing kutkutan, ala yang laman, at meniwala ya, ngana ning ebanghelyo. Nang ikit da, ala. Ubat menakit lang atin king ala. Menakit lang bie keng alang laman a kutkutan. So in short, our faith tells us that the risen Christ marks the beginning of our fear of death. Ing pekapitatakutan tamu king bie, ya pin ing kamatayan. And our risen Lord rose victorious over death. Nya pin, o ngeni mu, yu yan maragul a kutang, o ngeni mu, nung sinubli yang mebie? Ba, maragul ya kabaldugan yan. Makananu? Ating metung a lalaki, makatalakad ya king babo na ning tete, ume neng lundag, magpakamate. Manamu ating mipalabas a pulis, at pekisabian neng miyamasamas, ngana, "Brads, e ka pa lulundag," ngana. "Nung pwede, mipagkwentu kata pa anyang sagli mu." "Ay, ali na, lundag na ku," ngana, "ala na kung pag-asa king bie ku. E gana-gana na mu malyari king bie ku. Marok," ngana. "Ay, ali," ngana. "Lukluk ka pa ken," ngana. "Anyang 5 mung minutu, dinan mu ku," ngana, "mipagkwentu kata." "O sige," ngana ning lalaki, "pagbigyan da ka. Dinan da kang 5 minutu, pakiramdaman da ka. Pero dinan mu kung 5 minutu, pakiramdaman mu ku," ngana ning magpakamate. "O sige," ngana ning pulis. So, linukluk la. King 5 minutu itang pulis, pakiramdaman na ing anggang meging problema na ning lalaki. Kesyo, mekiasawa ya, likwan ne ning asawa na, milako ya obra, e ne mekapantun obra, anggang mengakutkut king utang, ngeni, ala neng kayabe pakamalan king bie. Nya ala nang silbing bie na. 5 minutu mu. Itang pulis, kayari na mekiramdam, ngana, "Ah, makanyan, wa pin, mabayat ka problema," ngana. "Pero, Brads," ngana, "lawen mu man," ngana, "ing bie, atin ya pang positive," ngana, "e ya puru negative. Alimbawa," ngana ning pulis, "mabie ka pa ngeni. Lawen mu aku, mabie ku pa," ngana. "Nanu pa?" ngana ning lalaki. "Mabie ku pa, atin ku pang obra," ngana ning pulis. "Nanu pa?" Ala neng aisip ing pulis. Mas dakal ya ataladtad a negatibu itang magpakamate. Nya ngana nitang pulis, "Sige, Brads, talanan katang gamat," ngana. Mitalanan lang gamat, atagnan lang linundag. Imbes na akumbinsi ne ning pulis ing magpakamate, itang magpakamate, mekakumbinsi keng pulis. Uling mas ikit na ning pulis ing mas dakal pin naman negatibu king bie. Well, life can be so negative sometimes. And despair and hopelessness, they are certain if we are fixated on the negativities and tragedies on the Good Fridays. Nung e ka maka-move on kareng Good Fridays mu king bie mu, awa, lundag ka pin. Kasi e mu no akit, e na ka mikatyagang manaya pa king Easter Sunday. Dakal mangutang, obat e tutuknang ing gulu? Nung talagang sinubli ne mebie, obat e tutuknang ing gera? Anggang ngeni, gigera la pa ring aliwang bansa. Obat karakal a taung makakulung, ala no mang kasalanan? Obat anggang ngeni karakal mayalipit, mayalipusta? Obat ngeni, anggang ngeni karakal da reng pamiyabe, miasawang mikakawane, reng pamilyang masisira? Obat karakal a anak a mibabait, disabled? Nung talagang sinubli neng mebie, dapat ala na ngan yan. Dapat masalese na ngan. Para nukarin pa at sinubli yang mebie? Ngana ning metung a talasulat, "The blessing of Easter is hope. Jesus overcame the final enemy, and by His cross and resurrection, He has set us free." Dininan na katamung kapanayan, pag-asa king bie, that in the end, God will have the last say. Ating metung a Brazilian writer, Fernando Sabino, nganang sinabi, In the end, everything will be all right. If it's not all right, it's not the end. So, yan siguru ing paganakan na ning aldong iti. Atin pang gera, magulu pa ing reng bansa at pamilya, dakal pa mayalipit, mayalipusta, dakal pa masisira a relasyun, dakal pa ya anak mibabait e kumpletu king bie. Buri nang sabian, it's not yet the end. Today is the feast of hope. At ing hope is the bane of cynicism and negativity. Nya, ala yang laman ing kutkutan. Paganakan na ning alang laman a kutkutan, sinubli yang mebie ing Ginu. Nya nung nanu mang sukal, nanu mang dinat a atyu ka ngeni king bie mu, nanu man kabayat ing pupusanan mu, nanu man karagul ing problemang arapan mu, e ka paisira lub. Everything will be all right in the end. This is God's assurance. O ining sisiguraduan na ning Ginu kekatamu. Ing e ya mayari ing bie mu king Biernes Santo. E ya mayari king libingan. E ya mayari king kabaung. E ya mayari king kamatayan. Nune mapupus ya king pamanyubling mebie. Siknangan mu ing lub mu. E ka paisira lub. Manaya ka pa. Aliwa pa ini ing wakas. Kekatamu ngan, masayang aldo ning pamanyubling mebie. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, alinalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu. Mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato. Mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, at king bie alang angga. Amen. Kaniting aldo ning pamanyubli nang mebie ning Ginu tamu, pagmasusyan tamu ing keya at ing kekatamung bayu at sinubling mebie bie. Manalangin tamu king Ginu ning bie, nga tamung sumabi, Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. Ulitan taya pu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, katmuan meng maglapo ing kekang Iglesia king malalam a kasalpantayanan king kekang resureksyun, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, para karing sablang bayung mebinyag, ban ing bayung bie, tinggap da ka king aldo ning pamanyubling mebie, manatili sanang susulung karela at ayagyag do ring aliwa kaniting bayung bie, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, para karing binang malagad mung simba, at para karetang mekabating na king dalan papunta king pisamban, iting kapiesta ning pamanyubling mebie, maging imbitasyun ya sana karelang ibayu ra ing kasalpantayanan da at bie keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, para karing sablang taung mayayalapusta, ding daralan kasakitan, pauli ning keyalan ustisya at ning sakit, Ban damdaman mu ing panigapu rang itimawa at ibangun mu lang ibat king karelang pagsalbat. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. O sinubling mebie Ginu, para karing sabla ming tapat a meyangu na bie, ban makapakirake no sana king bie at ligayang pengaku mu karing sablang maniwala keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. Ginu, para kekami ngan, ban ing tula ning Nuan a Birhen Maria, a tikman na king panakit na king sinubli neng mebie Anak, palalaman na ing kekaming kasalpantayanan king resureksyun at katmuan no ring bie mi king kapayapan a daralan ning pamanyubling mebie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ning kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang bie. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan at ipanalangin tala king Ginu. O sinubling mebie Ginu, keka ing bie at lugud migit masikan kesa king kamatayan. Bustan mung ing bie mu karing kaladua mi, pagdala na keng sala, kapatawaran at tula, ngeni at kapilan man. Amen. Manatili tamu pung makatalakad, pakamalan kung kakaluguran, kaniting kapiestan ning Paskua, pagmasusyan tamu ing kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo. King kamatayan, linupig na ing kamatayan tamu. King pamanyubli nang mebie, tinas na katamu king metung a bayung bie. Ngeni ibayu tala ring pangaku ning kekatang binyag. Anti na ning pisyag ta ning kekatang kasalpantayanan, isakwil tamu ing sablang makasira king kasunduan ning lugud pilatan ning Dios at itamu king bayu nang balayan. Kaluguran kung kapatad, sasakwil ye i Satanas. Opu, sasakwil mi ya. At ding sabla nang dapat. Opu, sasakwil mi la. At ding sabla nang pamanamuyot. Opu, sasakwil mi la. Ing Dios a lubus mayupayang Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, pigpagkaluban na katang metung a bayung pangabait kapamilatan ning danum at Espiritu Santo, pepatawaran na la ring sabla tang kasalanan, papanatilian na kata sanang tapat king Ginu tamung Jesucristo, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Kanta tayang Balen a Pari. Deta pung atyu king kilwal, lumapit na la mu pu king kekatamung ing dalit pamidaun. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, kambe ning tula ning pamanyubling mebie, daraun mi ya keka ing sakripisyu a kapamilatan na mibait yang pasibayu at mipasiknangan ing kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, king keyang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linarin at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ding aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi, pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia at lawan me ing midaun king sarili na, pauli ning kamatayan na ikua na kaming sinut keka. Pagkalan mu king ikaming misulu-sulu king katawan at daya na, mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Kambe nang Maria, kapilanman Birhen, Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring nuan a apostol at maligayang santo, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan, alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Francisco, i kekaming Papa, Florentino, ing kekaming obispo, Pasiano, ing kekaming obispo emerito, ding sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mo mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaup. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie at ding sablang keka mematula't memunna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nuke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Dakal ta pa akit king kekatang bie, makalangi kapanayan, bista man sinubli yang mebie ing Ginu. Anyawaran tamu ing grasya a manatiling mabie, pag-asa, kapanayan, king salese mu rin ing sabla king katataulian, king saup at grasya na ning Dios, king upaya ning pamanyubling mebie. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. O, nung ing siping mu, lupa ya pang Biyernes Santo, paganaka mu kaya, sinubli neng mebie. Magpayapa na ka. Mikatune mung kapayapan, nung agyu tayang lampasan ing dalumdum ning Biernes Santo papunta king tula ning Dominggung pamanyubling mebie. Nya king masayang paralan, idake taya king balang metung, kapayapan ning kekatang sinubling mebie Ginu. Peace be with you, kekayu ngan pu, Happy Easter kekatamu ngan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing menagumpe king kamatayan at kasalanan, ing e menatili king kutkutan, ing sinubli tang mebie Ginu. Mapalad tam, itamu ngan ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Third Sunday pu ngeni, atin tang second collection for the month of April, ing pung puntalan na ing Ali Kapwa ning kekatamung Social Action Center of Pampanga o ing SACO. O reni pu reng kekatang second collection last March, keng pung 7:30 a.m., atin tamung 5,288 second collection. Total pu, all in all, 20,288. Minta la pu keng Commission on Migrants Ministry, both keng CBCP ampo pang Archdiocese. O, ini pu ing kekatang financial report for the month of March. Income, 539,855. Expenses, 330,597.05. Atin pung sinobrang 209,257.95. 50%, 104,628.98, plus the interest earned. Income na pu ning parish, 104,721.88. Less expenses, mesira ing aircon ning opisina, plus the RQS ampong further studies, ampo itang tax ning interest. Atin pang sinobra ketang parish share ampo pang interest na 83,703.30. Nya deng pera for March, miragdagan la pu, meging lang 685,220.90. Manatili ta pung makalukluk. The Youth Ministry of Saint Jude Thaddeus Parish invites children ages 5 to 12 to join our Easter fun activities happening today, Sunday, April 20, 2025, right after the 9:30 a.m. Mass. Same day, registration is ongoing, starting at 9 a.m. at the parish patio. Come and join the fun. Thank you. Manalangin tamu. Ibpa, ingatan me ing kekang Santa Iglesia, at iyatad mu kami king pamanyubling mebie a ipangaku na niting sakramento. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Easter is God's assurance that our life will not end in the tomb. It ends with Christ, His resurrection. E mapupus king kutkutan, nune king pamanyubling mebie. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ituku yu ing buntuk yu para king bendisyun. I Kristo, gewa na katang ngan bayu kapamilatan ning pamibangun nang ibat king kamatayan, mie ta sanang kawangis ding taung sinubling mebie, mekatabnu na king Ginu, king keyang amanu, king keyang dulang, at king metung at metung. Adala ta sana ing keyang bie kapanayan karing sablang makapadurut kekatamu. Bendisyunan na ko ngan sana ning lubus mayupayang Dios king keyang sikanan, ganaka at lugud, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayung mipapasyag king tula ing kekatang Ginu, sinubli yang mebie, aleluya, aleluya. Salamat king Dios, aleluya, aleluya. Happy Easter kekayu ngan pu.